seh. Ka lawm tuk tuzing ah bantukin Chinlung Media tlang kau kho ding in caan ṭha ka hmuh i tampi kai lawm. E tuzing ah hin kei nih hin tlawmpal te van chim ve ka duhmi cu atu i kan dothlennak ah hin kan mipi hnulei ah kan dirhkamtu na mipi bakmi si. E dothlennak kan tuah tikah mipi tel loin kannih hmailei a kal khomi kan si lo. Cucaah cun kan mipi nih tu bantukin thazaang fak deuh piin na kan chuahpiak i dothlennak ah na kan telpi chinchin kha kan herhmi kha si. Atu Kan dothlennak ah hin kannih kan ralkap hi kan lungdong maw kan ti sa cun kan lungdong naisai lo. Zeiruangah cun kan dirkamhtu kan mipi nan um tikah kan lungṭhawng chinchin. E, tun hmailei caan zongah mipi nih hnulei in fek tein rak kan dirkamh peng rih ko timi kha vun sawm ka duh. Cun nihin ni ah ṭhawn ṭhawn kan duh, tei kan duh. E, cucaah cun mah ṭhawn kan duh tei kan duh tikah phaisa a thawh i a thawh pengmi lawng kha kan rinh ahcun zeitik hmanh kan ṭhawng kho lai lo. Cun ramca rian a ṭuan cuahmahmi a ṭuanmi lawng kan rinh ahcun zeitik hmanh kan ṭhawng kho lai lo. Atu kan dirhmun ahcun atu ah CNA ah si ko CDF zong ah si si law dothlennak ah a chungah ummi khi mi santlai lo deuh, mi sifak mi santlai lo deuh lawngte kan si piatten chim si law ni ah nu le pa nih kan fale miphun le ram caah i pe ve ko timi ahohmanh kan i ti lo nihin ah cun ram caah ai pemi pakhat pahnih kan fale zong kan auh hna cheukhat nih nu le pa ram ṭha ummi a si kho deuhmi nih Malaysia nan kalter hna Delhi ah maw nan kalter hna kan ram chungah mino ṭhaṭha an um ti lo. Delhi le Malaysia pe mino ṭhaṭha an um dih cu. Zeiruangah nu le pa hna kan lungthin kan ruahnak kha kan thlen hau. Kan miphun luat kan duh cio. Kan miphun luat kan duh tikah mi midang nih ṭuan hna seh ti awk ṭha lo. Kanmah kuta in kanmah nih kan ṭuan hrimhrim ka hau. Cun kan miphun luatnak ding caah midang nih phaisa kha thawh lengmang ko hna a thawhmi lawng nih thawh hna seh timi lungput kan neih ahcun zeitik hmanh kan ṭhangso kho lai ṭhawn zong kan ṭhawng lai lo kan ram zong kan tei lai lo. Cucaah cun a thawh pengmi lawng kha rinh loin miphun luatnak ding kan miphun kan rampi kan luatnak ding ahcun ka rian pei si hi ka tuah ding pei si hi timi kha lungput nei u si law phaisa le thazaang a chuahmi nih fak piin thazaang rak kan chuahpiak rih law cun a chunglei in ruahnak peknak in siseh mino hna zong nih a ka rian pei si hi kan miphun luatnak ding ah cun keimah pei kai pe hau hi timi lungput nei i rian kan ṭuan ṭi ahcun a rauh hlan ah hi ral kan tei lai. Cucu lungput kan neih lo si ahcun kan ral nih a kan den cuahmah ko lai. Natein kannih cu kan lungdong cun dong naisai lo. Nihin ni ah Laimi cu lo thlomi kan si le lo pakhat kan tuah tiah chungkhar pakhat nih pawcawmnak ah lo kan tuah i innchungkhar nih lo rian kan ṭuanmi kha ku ka nau nih ṭuan ko seh ka cu ka huam lo i ti cio dih si lo ṭuan lo um si lo a theipar zong kan zun lai lo kum khat chung ei hmanh kan hmu lai lo. Cu ve bantuk in ka chim duhmi cu miphun dothlennak zong ah si ko. A thawh pengmi nih thawh ko hna seh, a ṭuanmi nih ṭuan ko hna seh timi kan i rinh dih si ah khan cun atu bantuk in zeitik hmanh ah kan ṭhawng lai lo. Cun kan ral zong kan tei lai lo. Cucaah cun miphun dothlennak ah cun kan theih cia bantuk in kan zapi kan ṭanṭi kha a hau i phaisa hi a thawhmi zong nih an neih hlei an tho lo, an neih chun cio thawh cio si. Cucaah cun kan miphun luatnak ding ah cun kan neih chun kha kan neih chun chawlava kha thawh cio ding si. Kan miphun luatnak ding caah cun kan fanu kan fapa zong kha kan sian hna ding si. Hmailei ah miphun luat Mah te khuakhan lairelnak ti kan au lengmang le mi nih tuah hna seh, midang nih rak kan tuahpiak hna seh timi lungput kan neih ahcun a zeiti hmanh ah mah te khuakhan lairelnak zong kan hmu kan chuahpi kho lai lo. Kan duhmi target zong kan hmu kho lai lo. Cucaah cun kanmah nih kan ṭuan hau i kan fanu ka fapa hrim hi ram ca ai pe ve hau. Keimah zong ram ca ka ṭuan hau. Cun ram ca ka thawh ve hau timi lungput kha nei cang hna si ti kha tuzing zong tuzing ah vun sawm ṭhan ka duh kan duh hna. Kei hi nihin ni ah dothlennak ka tuahnak zong a sau tuk cang. Natein ka ngan zong a dam lo tu hi ka kal pahnin a ṭha ti lo. Sihmanhsehlaw ka lungdong maw ti cun a dong lo. Zei ruangah ti cun miphun dothlennak cun kanmah bek in tel hau cu kan i tel khawhnak ni lan in kan i tel hau. Zeitindah kan tat a ṭhawn khawh lai, zeitindah CNA kan ṭhawn khawh lai, zeitindah hi kan ral hi kan tei khawh lai timi ruahnak lungthin nihin ni caan ah lungdong lo tein a neimi ka si. Chim duh ve cu ve bantukin kanmah le kan si khawh tawk kanmah le kan si khawhnak cio tein miphun luatnak ding caah thazaang chuah chinchin rih ding in atu zing ah a voi khatnak vun sawm kan duh hna tampi ka lawm. A hlei in miphun dothlennak ah phaisa nan thawh lengah keimah pumpak caah tu bantukin laksawng te nan vun ka chuah caah nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan biakmi Pathian tu nih nan rianṭuannak ah thluan chuah chinchin ko hna seh ti kha vun chim ka duh. E, tunai ah ka van chimmi kha tlawmpal ka van peh lai i keimah nih ka hmuh ka tonmi si le kei hi ka dam deuh lio ah ramchung ah siyungyi ti bantuk in a vak ngai ve mi ka si le ralkap mino kawl ah khan hlan in Ingcheng kan tuah lio in ka rak vak ngai le ralkap CNA ralkap ṭhawnnak ding le CNA zeitindah kan ṭhawn lai, ralkap thazaang zeitindah kan neih lai ti kanmah si kho tawk in khuate kip ah a vakmi ka si. I khatka ka hmuhmi cu atu nai ka chimmi kha si. A cheukhat cu anmah tein bia kan chim kan chim le anmah tein an rak lut le mah khan miphun le ram ca kai pe ve lai an ti an rak ra kan sin te ah ṭha tein an min sin te hna kan vun lak. E thaizing ah nu le pa an ra nawl ding bak an ra. Ka fa cu ti ti si ti si kho lo a dam lo a ti ti a cawng piakmi khi tam tuk. Nu le pa nih kan fale kan siang bak hna lo ram caah. Nihin ah kan miphun hi luat sih kan miphun zalawnnak nei usih mahte khuakhan lairek nei mahte khuakhan lairelnak kan duh kan kaa lawng kan chim le a let tuah in kan fale kan siang hna lo. Tunai ka chimmi kha si cheukhat nih si kho deuhmi nih ka fa Malaysia kan kalter lai Delhi ah na kal lai refugee na sok lai tiah kan fale mino ram ca ai pe duhmi hmanh khi kaw nu le pa nih khati khan kan auh hna le kan lem hna cu miphun dothlennak rianṭuan kal ding hmanh khi kan sanh hna lo cu ya kan miphun luat kan duh lo maw kan duh cio te aho nih dah ṭuan lai kanmah nih kan ṭuan lai ho dah ṭuan lai kan ṭuan herh cu Cucaah cun nihin ah phaisa a thawh piakmi atu kan pu le zong ka a ṭhumi kan pu le Pu De siseh Pu Cung siseh kha Pu Paul siah miphun dothlennak ah tiah a hlei in thazaang an chuah an ba khakha mipi nih kan hmuh piak thiam hna maw? Anmah private ca si lo teh kan miphun ca si. Cu ve bantukin nihin ah kan rianṭuan hi kanmah private ca kan ṭuanmi pakhat hmanh lo. Miphun dothlennak kan tuah tikah kan miphun luat kan duh. Cu ruangah nihin ah dothlennak tuahmi kan si. Cucaah cun nang zong na tel ve hau, keimah zong ka tel ve hau dothlennak ah. Kan miphun zalen kan duh teh. Cucaah cun khua fakpi rak kan ruah piak u. Atu a thawh rih lomi zong nih miphun dothlennak ka thawh hrimhrim hau. 2026 cun ṭhawng tak in kan miphun ralkap pi hi kan ṭhawnter hrimhrim a hau timi lungput rak kan neih piak u zaangfahnak kan nawl hna. Kan ralkap kan ṭhawn lo sa cun ramchung ummi kan mipi kan him lo. Nihin ni ah kan ralzam rih lai. Mizoram ah maw a dangdang ah maw kan zam dih rih lai hi. Zamnak hmanhua cu kan nei te lai lo. Cucaah cun zam hau loin kan miphun ralkap kha kan ṭhawnter si ahcun kan mipi kan ven khawhnak ding thazaang kan neih khawhnak dingah mipi nangmah kan mipi nanmah khan nan biapi. A bikin ramleng ummi mipi. Nangmah nih thazaang na kan pek i thong takin nangmah nih na kan zohkhenh ahcun ziah kan tei lai lo. Tu cu a thawhmi lawng nih an thawh tikah chambaunak tam tuk um. Nihin ah kan paw khim lo cun zeitin ral kan tuk khawh lai? Meithal nei hmanh si lo kuan kan nei lo cun zei ral dah kan doh khawh lai? Kan meithal i a rawl cu kuan si ko. Minung nih kan kan pawṭam hnu cun ral zong kan tu kho lai lo. Cucaah cun dothlennak ah hin a lamkip in telnak ding tel khawhnak ding lam a lam tampi a um. Cucaah cun keimah kai tel ding a si lo timi lungput neih lo in kan zapi kan tel hau le kan zapi kan thawh hau. Ka fanu ka fapa zong miphun le ram caah dothlennak ah ai tel ve hau timi lungput rak kan neih piak u timi kha a voi hnihnak ah vun sawm kan duh hna tampi ka lawm. Uh, kanmah ruang ah ṭhawng. Ya kanmah ruang ah ti cu America rian kan ṭuan i nikhat kan ṭuan zanhnih kan hmuh. 25% 50 cozah sinah kan pek. Ngunkhuai kan pek hna. A tangmi za le 50 kan i tlinpi. Kha ruangah khan vawlei cungah America hi a ṭhawn biknak si. Ahohmanh hi a ram ah a ummi, America ram ah khua a sami, a nungmi, America thli a dawpmi, America vawlei a lammi ti dingmi vialte nih pek lo ngah lo. Ngunkhuai kan pek dih. Hi mah ca cun vawlei cung a ṭhawn. A ṭhawn tikah vawlei cung vialte nih a bia an ngaih. Vawlei cung i misual vialte amah nih a tlaih hna, a control hna. I vawlei cung i palek, palek timi cu sualmi control nak si. Kha vialte a tuah khawhmi kha phaisa um ruang a si. Ahohmanh America ram ah ngunkhuai pek lo ngah lo. I kanmah Chin miphun zong ah hi Western civilized society hi ṭha tein a hmumi kan si tikah kan Chinram kan chuahnak kan Laihri tannak kan ram kan um chungah ngunkhuai fak kha hmanh kan rak pe lo. Kan ram nih a lakai in a kan com. I atu kan ram ma tluk a har lio a zawt lio ti ko seh kan ram a zawt lio ah mah vialte a kan cawmmi kha aho poh aho poh atu kan pek bantuk te hin ngunkhuai ti mi nih kan in hal hna lo. Donation tabawi in Chinland Club le Chinland Club ah hin kan in hal hna i Khrihfabu in siseh pumpak in siseh nan thawhmi vialte hi kan i lawm. A tho rih lomi vialte zong hi kan Chinram kan Laihri tannak a rak kan cawmtu caah kan ram kan dawt kan ti tung fang kam han kan pek lo sia kan cun Laitlang kan ngai kan ti. Laitlang him seh maw ka tlaichan kan Lairam nuam ti hla kan sak nga lo. Kan zapi te pe usih law a ṭhawngmi ram ser ko usih timi kha vun chim ka duh. Atu nai Pu Sang Lian Thu Thu te nih a chimmi ah vun bet ka duhmi cu CNF Chinland government nih Susawngji kan ti ralkap kan tlaih hna. Kha ralkap kan tlaihmi hna kha anmah duh in si loin ralkap an ṭuanter hna i timi kha ka chabia ra i kan khem zong ah an rak kan ran hnawh. Minung tampi nih an kan vuivai hnawh i khakha vawlei cung ah hin vawlei cung ram vialte an ram sernak ah ralkap luhter lo mi susawng tuah lo mi an um lo. A hmasa bik ah ka chim lengmang mi susawngzi ralkap a tlai hmasa bik mi hi America an si. A voi khatnak ral, a voi hnih ral ka ti lo hoi. A voi khatnak ral ah America ralkap hi mi tin thum lawng an rak si. Ral an vun thawh tikah selective service an ti, an tlaih hna pa vialte kum 18 in kum 20 kum ruk ral nan tu dih lai ti kha si. An min an sign ter hna. Kha a sign lomi cu a ngah lo. An tlaih hna. Cheukhat cu atu zong hi si ko. Ting thum te hna liamter hna. Atu hi cu mu. Cu thong kum nga thlak khawh si. Dollar in ting thum an liamter hna. America ralkap mu. Selective service a sign i a tu lomi kha. Cucu America pi nih tuahmi si. Kha ruangah khan vawlei cung a voi khatnak ral kha tei. A voi hnihnak ral zong kha America nih a teinak kha susawng si tuah caah a si. Ralkap a tlaih caah a si. Kha kha vawlei cung pi nih an i cawn. I Taluk le Russia te pawl, North Korea te pawl kha cu ka chim lai lo, dictator ram si. Vawlei cungah human right a zul bikmi minung kan value a respect bikmi America nih tuah, Germany nih tuah, England nih tuah. Laimi nih Chin miphun nih kan uar bikmi example kan i chiahmi Israel miphun. Israel chachin cu atu America i selective service cu nan fale nan thei dih ni an thei dih ko, nan thei dih ko. E, ral a thawh ahcun ka lut lai ti nak si. Israel cu khakha si lo. Pa a kum tlin cangka in kan chim lengmang tawn. Kum hnih le thla riat bak ralkap ṭuan lo nga lo. Pa vialte. Atu an wan ci cho Benjamin Netanyahu a fapa le pahnih zong khi an ṭuanter hna. Atu Hamas he ral an i tuk chungah a fa ṭuan i a ṭuan tikah a nu cu ṭap cu a fa ral ram in ral va kal tikah vunci chung nupi si a luat lo. I a nu si tikah asinain ṭuanter lo le ngah lo a fa a thaw. Ukraine te hna an a ram a tlik tak i ral tu ngam lomi cu kum 12 thong an thlak hna. Atu atu hi si. Mah ruangah cu Russia an kham khawh. Cu Israel cu pa lawng si lo nu zong. Nu zong kha kum tlin ahcun nu zong kum hnih ralkap an ṭuan. I mah ruangah cun atu Iran he an i phawm i Iran he an i tu i Iran minung cu population zeizat an si million 90 an si. Israel population cu million 9 lawng an si. A let hra in an tam deuh. Ngaithiam i a phawmmi khi Israel nih that Kha vialte kha an mipi vialte ralkap kan si kan ram defend a hau timi kan lungput hrim ah an lungput hrim ah um caah kan si. Khata khan an ram an ser khawh. I Iran zong khatalei in example lak awk ṭha ngai rihmi cu Iran te hna atu i a vawlei cung a ṭhawng bikmi America kan tei lai ma tei lai lo kan ti khawhnak lam paoh in kan chuah ve an ti. Biatak tein an vun i zuam tikah atu an lung a ṭhawn tuk tikah America zong a ṭhawn ko cu. Zeitin dah daihnak ka ser ti kha aa zuam ṭhanmi si. I mah ca cu kanmah kan miphun vialte zong atu i phaisa kan khawlmi hi miphun dang ralkap pawl Karen le Kachin eh phaisa an khawl lo America ti bantukin a vuivai mi kan um. Mah kha an thei lo caah si. Anmah Israel mi hrimhrim an ram an ser ka 1948 ah America an ra i an vuanci cho nu. Mirang sinah phaisa hal lo, minak sinah hal lo. Anmah Judah mi, Israel mi sinah phaisa hal i million 50 hmu. Kha million 50 kha atu chan phaisa cun, tulio phaisa cun million 680 hrawng si lai an ti. Kha kha an ram sernak an hman. Mah ca cun khi kanmah Chinland Club rianṭuantu kan hawi le zong si ah phaisa kan in hal hna tikah lungwa lungwa hmai kha lo ding kha a si lem lo. Vawlei cungah ram kip nih an rak tuahmi si an ram sernak ah. Cun kan hal ti hna khatalei in zingka te susi tuahmi pawl khuadei hlan in an tho an nupi le an fale he man um thiam lo in ni khat zong si lo za khat ani sarih ana taktak cu an si hmai kha ka si lo. Asinain khatalei in ruah ṭhanmi cu kan ram ah zeihmanh a chuak lo. Kanmah kanmah chungah mah ti kan i hal lo cun lung a ngah lo. Cun kan hal tikah kan in hal hna tikah khatalei kan mitthlam kan cuanter ding cu atu hi kain kan ralbawi ṭhu kan am pa lo tikah amah nih chimmi si kan ralbawi zong ṭhu khakha America rat duh ah ra kho tuk mi si ko asinain kan ram caah a dam lo tiang nunnak an pek tiang khakha kan mitthlam ah kan cuanter si ahcun pek lo khawh khi si lo. Nihin ka chuncaw kan ei kan hawipa pakhat nih Pathian a zum deuhmi, Pathian a thei deuhmi pastor cu ram dawt lo kho si lo. Pathian nih aa biatakmi minung, thlarau minung nih kan ram dawt lo kho si lo. Cucu chimmi si. I atu lio kan tuahmi vialte ki susong kan tuahmi zong hi vawlei cung nih tuahmi si. Phaisa kan khawlmi zong vawlei cung nih tuahmi si. An ram sernak ah kan pek hrim kan tuah hrim hau mi si i kan tei cuahmah kan hmu cuahmah nan vun kan pekmi a bik in tuzan cu Colorado Knights ca Denver Knights ca Denver lawng si lo Delta le Colorado Spring zong a tel i nanmah nan cungah kan i lawmhnak vialte nan thil tuahmi vialte hi Pathian zong aa lawm lai kan miphun vialte kan i lawm timi kha a dongnak ah vun chim ṭhan ka duh e ka lawm tuk. Ni ralkap cu na kan thei bantukin chim holh rel hi kan thiam lo tuk i bia kan chim tikah aa pehpar lomi zong tampi um ko lai. Cucaah cun mi a pi a kan ngaitu nih a ruahzia a kan thiam law cun hihi a chim duhnak si timi tu kha nanmah tu nih va kan pehpiak u ti zong kha van nawl kan duh hna. E, voi thumnak van chim ka duhmi cu zei ruangah dah kan lung ai rual lo? Nihin ni ah lungrual kan herh cang. Kan kaa in kan chim leng kan chim lengmang cio hna i a lettuai kan tuah lo. Atu cu lettuai in tuah caan bak si cang. A chim lawng chim lo in a tuah bak in tuah a hau. Zei ruangah kan ti si ahcun kan lungrual lo cun hi kan ral nih kan den cuahmah hi. Nihin ni ah Kanmah chan hmanh ah kanmah chan ah a ṭhat lo hmanh ah kan fale chan tar ahcun khi kan dothlennak hi dih seh. Kan ram kan ram hi kanmah kut ah um seh timi ruahnak kan kan neih a hau. Kanmah chan i kan tei khawh lo hmah kan fale chan i an tei khawhnak ding ah nihin ni ah fakpi kan zuam hau. Kan lungrual hau. Kan lungrual khawhnak ding ah pakhat pakhat rian kan i bawmh thiam hau. Nihin ah kan nih Laimi cu pakhat nih rian ṭuan kho deuh le kan nahchuah zeitindah a tang ah ka thlak khawh lai timi lungput kan neih. Ah, hi pa rian a ṭuan khawhmi hi ka bawmh chinchin lai le hi nak hin ṭuan kho deuh seh timi lungput kan nei lo. Khakha lungput kan neih lomi kha kan thlau cang hau. A thiam lo deuh pa nih rian a tlaih sual cun a thiam deuh pa nih keimah ka si deuh keimah nak in thiam lo deuh timi thlak kan hmang cawisan thiam kan kan cawisan thiam hna lo. Cucaah cun hi ni ah pakhat le pakhat rian kan ṭuannak ah i bawm usih. Nihin ni ah dothlennak kan tuahnak ah kan miphun luatnak ding caah tunai ka chimmi bantukin pakhat nih phaisa thawi anih nih thawh ko seh, anih nih ṭuan ko seh kan ti kan i ti dih ahcun a thotu ding kan um lai lo. Kan ṭhawng zong kan ṭhawng lai lo, kan ral zong kan tei lai lo. Nihin kan ral nih a kan den cuahmah, a kan naih cuahmah. Kan ven hrimhrim hau. Na phaisa kha na thawh hrimhrim hau kan ral teinak caah. Cucu na thawh lo si ahcun nihin ni ah hi tining kan um si ahcun kan ral nih a kan nek tuk lai. Kan ṭhawn hau, kan ṭhawnnak ding ahcun kan lungrual hau. Pakhat le pakhat zong kan i bawmh thiam hau i kan i cawisan thiam hau. Kan i rinh ding si lo. Pakhat pa thiam lo pa deuh zong kha a thiam deuh ding nih hiti deuh hin siseh ti ruahnak kan i pek khawh a hau. A phuaisi cungah kan um tikah pakhatkhat kan ton zongah mipi lei nih thazaang na kan pek mipi nih ṭhawng taktak in kan dirkamh sat zeitik hmanh ah kannih cu hnulei ah a kir kho dingmi kan si lo. Hmailei ah a phong chin dingmi kan si. Ve bantukin mipi nih nan neihchiat chawva kha rak thawh ko ram caah miphun caah kan biakmi kan Pathian kannih Laimi cu Khrihfa za 80 kan si kan ti. Kan biakmi kan Pathian zalong te kan biak khawhnak dingah Khrihfa simi nih Pathian zalong te kan biak khawhnak dingah na neihchiat chawva thawh ko kan tei hnu lawngah dakaw kan biakmi kan Pathian zong zalong te kan biak khawh lai cu. Nihin ni ah khuate ah biakinn hmanh ah kan pum ngam ti lo. Inn pakhat ah dakaw a sangsang in a pum cang cu. Zan zong kan chuak ngam ti lo hi. A kan curfew dih cang. Zei ruangah kan thazaang a der ruangah a si. Kan lung a rual lo i kan ṭhawn lo ruangah a si. Cucaah cun lungrual tein pakhat le pakhat i bawmh in kan rian pei si hi kan ṭuanvo si hi teh kan ram nih pei hi thawhvo hi rian hi a ka khinhmi si hi ka tuah hrimhrim a hau timi lungput nei in lungṭhawng takin lungrual tein hmai ah kal chinchin si law hi kan ral zong hi a rauh hlan ah kan tei ko lai. Cucu kan teinak ding ahcun atu i kan mipi ramleng ummi hrimhrim a bik in nanmah kan bochan ko hna. Neihchiat chawva miphun dothlennak ah rak thawh chinchin ding in voi thumnak zong ah vun sawm hrai siseh a donghnak ah biachim a caan ṭha ka hmuh ṭhan i tampi kai lawm. Tuzaan ah update tampi na kan pek. Kan miphun dothlennak ah thazaang tampi na kan chuahpiakmi kan hmuh tikah kan tha tho taktak kan lung zong ṭhawng. Cun dothlennak ah kanmah nih kan ṭuan a hau i kanmah nih kan thawh a hau kan ti bantukin tuzaan caan tuzing caan ah tu bantukin kan mipi nih dothlennak ah Nan si khawh chungin na kan telpimi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van chim ka duh. Cun a biakinn keimah zong laksawng tein nan kan chuah tikah nan cungah pumpak pakhat cu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Dothlennak kan tuah tikah hmasa ka chimmi bantukin kan dothlennak ah thazaang hmunkhat tiah kan fun khawhnak ding, kan ṭhawn khawhnak ding, Cun kan lung aa rual khawhnak ding pakhat le pakhat thazaang kan i pek khawhnak ding caah cun kanmah pumpak pumpak pakhat cio kha kan biapi ko. Mi nih ahohmanh nih a kan ṭuanpiak lai lo i ahohmanh nih kan ram caah ahohmanh nih a kan thawhpiak lai lo. Cucaah cun nangmah le keimah kha kan ram nih a kan herh bakmi kan si. Cucaah cun lungdong lo tein a rauh hlan ah hihi kan ral hi kan tei khawhnak dingah kan mipi nanmah nan thazaang kan herh kan herh ko. Cucaah cun lungdong lo tein a kei cu ka thawhmi tam tuk cang kei cu ka thawh tuk cang timi ruahnak nei loin lungdong lo tein rak kan thawhpiak rih ko. Nihin ni ah CNF CNA hi kan har bak. Harnak chim hi kan duh lo. Zei ruangah ti cun kan mipi nih nan theih dih ko lai. Innchung khurkhar ah innchung khurkhar hmanh ah khin zeitluk in dah phaisa kan dih nan theih lai kan eidin cio ah. Nihin ni ah mi ram ah inn kan hlan kanmah le kan ei hmanh hi kan nupi le nih an kawl kho lo tak ahcun an pasal le nih ram le miphun ca tiah nunnak pek in rian kan ṭuan ka kim hmun kip ah kan um innchungkhar hmanh si kan nih hi a zohmi kan si lo nan theih cia dih mi khi si zeitluk in dah an har lai timi cu van ruat ko kum khat chungah thla hnih ten lawng hmanh stipend kan chuah Pathian hi a ṭha tuk nihin ah mualpho lo in a kan chiatu Pathian si nihin ah mualpho lo a kan chiatu kan mipi nanmah nan si Cucaah cun kan har dingmi khi kannih cu harnak ai thimmi kan si tikah kan har tuk ti khi chim zong khi kan duh lo. Harnak kan partlang khawh lai, harnak kan in khawh lai, kan tuar khawh lai ti ruangah dothlennak ah za za ai pemi kan si. Cu ve bantukin kan mipi zong nih tam tuk ka thawh cang, miphun dothlennak ah tam tuk kai tel cang timi ruahnak neih loin kanmah i kan harsatnak kan pehsatnak te kha rak kan ruahpiak law tampi in rak kan bawm u thazaang rak kan pe u atu nak a let in kan ṭhawnnak ding kan lung aa rualnak ding pakhat le pakhat kan rian ah kan bawmh khawhnak ding ah ruahnak rak kan pe u thla rak kan cam pe u thazaang rak kan chuah piak u na neih chuat chawva he miphun le ram caah rak thawh chinchin ding in a donghnak ah sawm kan duh hna tampi kai lawm.